Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ngoMorris osistriker seqela leKaizer Chiefs. Kuvakala ngathi ke uMorris uzawulandela ke uKhalil Ben Yosuf ebengumqeqeshi phaa weqela leKaizer Chiefs. Nizawukhumbula kuBen Yosuf into yokubana umfana omdala uqeqesha phaa iqela leDurban City. Ngokweendaba ke ziphume zokubana ke ikusingathi lo kaMorris uzawubheka phaa kwelaa qela leDurban City. Khumbula ke into yokubana uMorris ngulona ke izinto kange zimhambile kakuhle konke phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kodwa apha ekupheleni isizini kubonakala umfana omdala eduntsuza elwela indawo yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs and apha efaka nenqaku umfana omdala. Kodwa ke icaca into yokubana ke kange kwenele ngokwenza kanjalo, ngoba iKaizer Chiefs saqhubeleka iyaklina phaa ngaphakathi, ifuna ke ukukhupha abadlali abathile ukwenza into yokubana umqeqeshi lo uzowuthatha intambo afike noko umsebenzi uthande ukuba lula. Sebephungulekile ke abadlali iKaizer Chiefs engazukubasebenzisa. Kuvaka into yokubana ke uMorris ngomnye ke wabadlali iKaizer Chiefs ke engazubasebenzisa. Yiyo loo nto kuthiwa ke iqela leDurban City ke liyankqonkqoza lifuna ukumthatha kumfana omdala. Kunezene khumba into yokubana ke kudala ke liqela ke lemfuna phaa uMorris. Elinye iqela ke belike lavela phaa kuMorris kwasiStellenbosch, kodwa ke ngoku liqela leDurban City and abantu abaninzi ke bathi ke xa beyijonga kuba nomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs okanye nobekade ngumqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs uBen Yosuf, naye umfana omdala uphaa uqela leDurban City. Loo nto ingenza mhlawumbi indlela kaMorris ibe lula ukuya phaa kwelaa qela ke leDurban City. Batsho ke abasemfuthweni olwazi xa beyibeka le nto ke beyithelekisa, ngoba kaloku ngumqeqeshi bekade eqeqesha uMorris lo uphaa kwelaa qela ke leDurban City unguBen Yosuf. Mhlawumbi ke loo nto ingenza umsebenzi ube lula kakhulu phaa kuMorris. Okubalulekileyo ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ikwiphulo apho lokuklina ke isikwati salo, isikwati saphaa ngaphakathi eNaturena. Ilungise into yokubana ke umqeqeshi lo uzongena angene noko abadlali bekumele baphumile bephumile. Banintsi ke abadlali ke endiqonda into yokubana ke kusazokothuka abantu phaa ngaphakathi kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba ke sebeqalile ooGeorge Mahlobo bakhululiwe yiKaizer Chiefs, Augustin Sireno bakhululiwe phaa yiKaizer Chiefs. Loo nto iyaxela into yokubana ke basebanintsi ke abadlali phaa abasazomenyezelwa yiKaizer Chiefs, kuxela into yokubana ke iyabakhupha phaa ngaphakathi ke eNaturena. Okubalulekileyo ke abaphulaphula into yokubana ke uMorris angabheka phaa kwelaa qela ke leDurban City. Ningakhohlwa ke baphulaphula into yokubana ke sisebenzisane, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.